chiabisi chiaito, echio chire bosio bw'echiiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe, ase ebara ekorwa. Enyagitari ya Worldfit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorwa obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito, Intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to kera omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoerenda ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Centre, We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Abanto ngokwa bare, abanto nkorera tore, nyarebe ominto ngokwa are, abanto barera. Yatokana ng'a omoiri oo okure, omosani oo okure, riria ogendete korera ase eng'encho ya obwanchani, ogendete gokura ase eng'encho ya obwanchani, ekiagera na amabera sana, ekero omonto asirire, yatokana ng'a chingaki echio, aye ogendete korera, abana ngoseka bare, barwa bang'ea koboria ng'a nki bono agotorera mono iga, nki kiaba akorera mono iga, tokomanya ng'a omonto oria ekero akorera, obwo na obwanchani surely. Obwo na obwanchani gochia ase oyomwabo eamate yaye, ase eng'encho ng'a mbanchaine, okure. Ng'a aye bono igo okong'ea komogamba kando, ng'a roche buna agokura, roche buna akorera, inki bono akorera ekeneene, omogaka oria inki atiga, omong'ina oria inki atiga, nini na nini. Bono tokomanya ng'a omonto oyo nabwate obwanchani surely. Ase eng'encho ng'aki, ekero omonto akorera tari ogwancha kwaye, obwo nobwanchani, naende tiga arere ase eng'encho ng'a amochani abe tarera gose ogokura keria koirana ime, nabo keramomise ekiagera mbare okonyora chingaki chinde bakogireka, baegwa first aid. Yatokana ng'a chingaki echi abana bakobua ng'a inki bono akorera moono, aye tokomanya ng'a oyo okure, oyo okwereirwe, nere obwate obororo ime yaye. Ekiagera ng'a okorera koria kwaye nkomokonya kore, naende obwanchani mbore ime yaye. Bono kwang'ea komogamba, naende kwamanya goika ase are komoboria ng'aki inki bono ogotorera moono igo, nki egokorokia bono, sijui nini na nini, bono teri gochiaba bicha engiya by the way, ase eng'encho ng'aki omonto gakorera, tiga arere ase eng'encho ya obwanchani, ase eng'encho ng'a tomaeti ng'a inki bakoreranete korwa kare, naende obosani bwabo ng'ai bwaigete, aye gwachire bono iga kwang'eire komogamba, mara ngoteba ore sijui nini na nini, nki agotokurera iga, ng'a motwarenge, nki akwerutera inse iga, nki agokora iga. Tigochiaba buya, ase eng'encho ng'aki omonto gakure, tiga omonto arere. Naende nabo ekonyarekana, barabwo nabo mpaka bagokomba bachie gokura, bachie korera, akare bang'eire korera. Ekero bang'eire korera nabo bakobokia amagombo ase eng'encho ng'a oyo osira nabwate obwanchani gochia ase oyogokura, gose ase oyokorera, ere motiga arere buna buna akorera, ekiagera esita eria akorera neyaye, eformula tomoeti nere bweka okorera buna atagete. Igo ng'a tiga komoigwera bobe ase okorera kwaye naende tiga komogamba. Inki okomogambera bono? Ase eng'encho ng'aki tiga arere, kare arerire, ere omonyene namaete naki akwerelease because amochani akire, nabo okorera koria koramoaffect, naende ang'e kogireka, tong'e komokorera first aid. Bono naki nkarobau naki omonto nkorera are, aye omonyene igo otagete goteba ng'a yaya nki akorera sijui nki kagokora sijui nini na nini na nini na nini nkotwara obosoku, tiga omonto arere, tiga komogamba naye, ekiagera nkoboria iga. Aye okogamba oyonde ng'a nkorere are, aye nkwanya korera ase amatanga ande onsi, gose nkwanya korera ase oyomino, gose nkwanya gotwara amabera ande? Ekero nkoboria ng'aki kogamba okwo gochia ase oyomino mwarenge nere nkorere are, okogamba okwo nonya tari oyomino kwarorire nkorere are ng'a nki akorera iga, motige arere ekiagera ere namanyete nki akorera. Ekero nkoboria ng'aki embwa eyio, etabia eyio, enara eyio, etari engiya gochia ase abande, Inee! Gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?